Evo izvještaj, evo nas na 230. kilometru Dempster highwaya. Priroda je da čovjek ne poveruje. Ovo je jednom u životu. Srbo, šta kažeš za ovu prirodu? Pa super vožnja danas bolje nego jučer. Ja mislim da imamo malo veće iskustvo vožnje po ovom šljunku i prašini. Ali priroda je božanstvena, prođi Peđa i pokaži dole što Evo se kako dešava. izgleda put i ovo je bolja, ovo je super deonica, jer ima da je baš onako pesak i veliki bolderi, kamenje. Ali idemo dalje, sve za mali svet, a pogledajte ovu prirodu tamo. Ovo je van ovog sveta, vidi se na, ja mislim, 100 kilometara. To je Yukon. Momci, jedan pozdrav za mali svet. Ovo su bajkeri koji voze za klince, a u pozadini je Yukon. Veliki pozdrav za sve. Srbo, gdje se nalazimo trenutno? Jebeš mi mater ako znam. Aj ponovo. A drugara? Da. Nalazimo se na granici Northwest Territories i Yukon. Ovdje sam 2 sata, znači Toronto vremena, ovdje sam 3 sata, ovdje sam daleko, gdje još dalje, idemo, još dalje, a 2 sata. Ovo je bilo dobro kad idemo na posao.
Evo nas u Inuviku, pokušavamo da nešto popravimo. Znači, otišao nam je hladnjak za vodu i sad treba da ga zalemimo nekako. Bože zdravlje, naš glavni mehaničar broj 1 ovde radi, skida ovo ovde, lagano po lagano, i domaćin nam je rekao da će da nam da soldering mašinu, tako da se nadamo da ćemo, ako Bog da, danas da popravimo motor. Baš je lepo. Za mali svet! Arktički okean. 600 km odavde severni pol. Ima neka
tajna veza za sve ljude, zakon krut. Njome čovjek sebe veže, kada bira neki put. Sidro koje mlađu čuva, da ne bude buri plijen. To ne skupa sa tom mlađom, jer je ono dio nje. Ima neka tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza